פיין. אונז האלט מיר דא, אונז האלט מיר דא מלכים א', פרק ב'. אה, אונז וויל מיר געבן א שקויעך טאקע פאר שלומי פוקס, די די נביאים היינט קויפט קוקט זיך א שיינע, א bunch פון זיי. ווי הייסט דיין mattress דא? עפעס א pretentious French נאמען. בקיצור ער פארקויפט גוטע mattresses, די עולם זאל שטיצן די מוסדות. מ'קען קליקן אויף די link below. לאמיר גיין. האלט מיר דא, וואס האט מען נעכטן געזען? אונז האבן נעכטן געזען אז אדוניהו זיצט ביי זיין party, און זיי האבן basically געענדיגט די party, און ער איז דארט מיט יואב און אביתר הכהן מיט די גאנצע עולם דארט, מיט אלע בני המלך, מיט אלע קרואים, און פלוצלינג הערן זיי פון דערווייטנס אז ס'טוט זיך ותהום כל הקריה, די גאנצע שטאט איז איבערגעדרייט, ווייל meanwhile ווייל זיי זיצן while זיי זיצן ביי זייער party, איז אין ירושלים לעבן די גיחון, לעבן די שילוח פארט זיצט שלמה אויף א פריידע, אויף דוד המלך'ס פריידע, באגלייט ביי בניהו בן יהוידע מיט די גאנצע כרתי און פלתי, באגלייט אויך מיט צדוק הכהן און נתן הנביא, און גאנץ כלל ישראל basically דארט, די עולם זאגט יחי המלך שלמה, דוד המלך האט זיך משתחווה געווען, דוד המלך נעמט אויף ברכות, ס'איז א מצב נורא ואיום. די עולם הערט עפעס דארט ביי אדוניהו'ס party, יואב האט מען נעכטן מדגיש געווען האט identified אז נישט נאר איז דא noise, ס'איז דא א שופר אויכעט, און בקיצור איז געקומען דארט יונתן בן אביתר און ער האט געזאגט פון וואס מען רעדט, די עולם איז געהויבן פיס און אנטלאפן, און אדוניהו איז געגאנגען זיך אנכאפן אין די מזבח, ער האט געמאכט א deal מיט שלמה, שלמה האט אים געפארדענט. פיין. שלמה איז קעניג, בחיי דוד. ס'איז דורכגעגאנגען מסתם א קורצע תקופה, נישט צו לאנג, ויקרבו ימי דוד למות, און דוד האט געפילט אז די צייט איז אים געקומען אז ער גייט שטארבן. דאס איז די הפטורה פון פרשת ויחי. על כל פנים, ויקרבו ימי דוד למות, ויצו את שלמה בנו לאמור. איז האט ער געזאגט פאר, האט ער גערופן שלמה'ן און האט אים געזאגט אזוי, אנכי הולך בדרך כל הארץ, איך גיי דארט ווי יעדער איינער גייט eventually, וחזקת והיית לאיש. יעצט ביסטו א קעניג, be a man. דו ביסט דער קעניג, דו האסט די זאך, נעם די זאך אין האנט אריין. שלמה המלך at this point האט שוין א קינד, ער איז ער איז נישט קיין קליין יונגעלע, אבער וחזקת והיית לאיש מיינט, you know, live up live up to the, דו זיצט אויף א אויף א גרויסע אויף א גרויסע בענקל, meaning ווי נאך טרעפט מען אזא אזא conversation? די אייבערשטער זאגט פאר יהושע בן נון אויכעט, חזק ואמץ, ווען ווען ס'איז דא איינער וואס טרעט אריין אין גרויסע שיך איז זייער א humbling experience ווייל יעדער איינער פארשטייט דוד גייט ער נישט זיין, right? Meaning יהושע גייט נישט זיין משה און שלמה גייט נישט זיין דוד, ס'איז גאנץ פארשטענדליך, דוד און שלמה ווייסן עס ביידע, און משה און יהושע ווייסן עס ביידע. נו וועגן דעם דארף דארף שלמה אסאך חיזוק. יא טאקע דו ביסט דוד המלך'ס זון און די expectations זענען זייער זייער גרויס, וחזקת והיית לאיש, do your best, be give it your all. ושמרת את משמרת ה' אלהיך, זאלסט היטן די תורה, ללכת בדרכיו, זאלסט גיין אין זיינע וועגן, לשמור חוקותיו, מצוותיו, משפטיו, ועדותיו, ככתוב בתורת משה, זאלסט טון אלע מצוות און אלע משפטים און אלע זאכן וואס שטייען אין די תורה, זאלסט זיין א וואוילע יונגעלע, טו וואס די תורה זאגט ככתוב בתורת משה, ס'איז דא אויך הלכות וואס שטייט אין די תורה וואס א קעניג דארף טון, לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, גם כסף וזהב לא ירבה לו מאוד, ס'איז דא כל מיני זאכן וואס א קעניג דארף זיין נזהר אין, זאלסט אייביג מיטגיין מיט א תורה, זאלסט טון וואס דו דארפסט טון, זאלסט נאכגיין די תורה. למען תשכיל, אזוי וועסטו מצליח זיין, את כל אשר תעשה, אין אלעס וואס דו טוסט, ואת כל אשר תפנה שם, און איבעראל וואו דו, וואו דו, וואו דו דרייסט דיך וועסטו מצליח זיין. יעצט דאס איז די ערשטע זאך. די ערשטע זאך איז, די צוואה וואס דוד המלך זאגט פאר זיין זון, היט די תורה. היט די תורה, רוק דיך נישט אוועק פון דעם, און אויב דו וועסט היטן די תורה, וועסטו מצליח זיין. למען יקום השם את דברו אשר דיבר אלי לאמור, דער אייבערשטער האט געזאגט אויף מיך אזוי, אם ישמרו בניך את דרכם, אויב דיינע קינדער וועלן גיין אין דיינע וועגן, און אויב זיי זאלן היטן זייער וועג. וואס הייסט היטן זייער וועג? ללכת לפני באמת, זאלן גיין פאר מיך, פארן אייבערשטן מיט א אמת, בכל לבבם ובכל נפשם, איז דעמאלטס לאמור האט דער אייבערשטער געזאגט לא יכרת לך איש מעל כסא ישראל, דעמאלטס זאלן מיינע אייניקלעך זאלן זיי בלייבן זיצן אויפן בענקל. און ממילא זאגט דוד פאר שלמה צוויי זאכן, ערשטנס, דו ווילסט מצליח זיין, די איינציגסטע וועג מצליח זיין איז היט די תורה, אזוי וועסטו מצליח זיין בכל אשר תפנה שם, למען תשכיל. די צווייטע זאך איז, אז די אייבערשטער האט מיך צוגעזאגט אז מיינע קינדער גייען בלייבן אויפן בענקל, און די אייבערשטער האט געמאכט א תנאי, אם ישמרו בניך את דרכם ללכת לפני באמת בכל לבבם ובכל נפשם, איז דעמאלטס זאלן זיי קענען זיצן אויפן בענקל. און ממילא איז דו דארפסט וויסן אז don't take it for granted אז דו זיצט אויפן בענקל, די המשך פון די מלוכה פון בית דוד ווענדט זיך אין דיך. און ממילא be careful צו טון די זאך אויף א ריכטיגע אופן. יעצט, דא איז אביסל אינטערסאנט די נעקסטע part. און ווען אונז ווייסן מיר ווען נישט, און פארשטייט זיך דאס האט נישט קיין שום הבנה אן גוט קענען ספר שמואל, און לאמיר זען וואס ער גייט זאגן. זאגט ער אים, מען דארף דא מאכן א חשבון מיט דריי מענטשן. זאגט ער אזוי, גם! וואס זאגסטו? לאמיר זען. וגם אתה ידעת, דו ווייסט, אשר את אשר עשה לי יואב בן צרויה. וואס יואב האט מיר געטון. וואס הייסט וואס ער האט מיר געטון? אשר עשה לשני שרי צבאות ישראל. לאבנר בן נר ולעמשא בן יתר. וואס איז דיין issue? איז אונז האלט מיר מלכים א' פרק ב' פסוק ה'. איז דוד זאגט אים אזוי. פיין, די ערשטע זאך איז היט די תורה. היט די תורה ווייל אזוי וועסטו מצליח זיין, היט די תורה ווייל אזוי איז די מלוכה מקים, היט די תורה ווייל דאס איז די ריכטיגע זאך. יעצט זאגט ער אזוי, מען דארף מאכן דא א חשבון, מען דארף מאכן א חשבון מיט יואב בן צרויה, יואב האט מיך געפערליך בא'עוול'ט, פארוואס האט ער מיך בא'עוול'ט? ער האט מיך בא'עוול'ט ווייל ער האט געהארגעט צוויי מענטשן, שני שרי צבאות ישראל, צוויי גרויסע generals פון כלל ישראל, זיי זענען אבנר בן נר, וואס אבנר בן נר איז געווען שאול המלך'ס general, און עמשא בן יתר איז ער געווען אבשלום'ס general, און די צוויי generals וואס זיי האבן ביידע געזאגט אז זיי טוען תשובה, און דוד האט זיי accepted, ויהרגם וישם דמי מלחמה בשלום, און ער האט געמאכט חשבונות פון מלחמה, בלוט פון מלחמה האט ער געהאנדלט מיט בשלום, ווען מענטשן זענען, ווען מענטשן וואס האבן שוין געמאכט שלום, ויתן דמי מלחמה בחגורתו, און האט גענומען זייער בלוט דורך די זיין belt אשר במתניו, דהיינו מיט זיין שווערד, ובנעלו אשר ברגליו, און מיט די שיך וואס איז אויף זיין פיס, basically ער האט געהארגעט די מענטשן, ער האט גענומען א שווערד פון די belt און געהארגעט, און נאכדעם זענען אראפגעפאלן צו זיינע פיס, פשט די imagery אז אז זיין belt מיט זיין שיך, basically ער שטייט אויף בלוט, ער שטייט אויף אומשולדיגע בלוט, מענטשן וואס זענען געקומען מאכן peace, מענטשן וואס זענען געקומען עפענען א נייע חשבון, און ממילא איז איז ער האט מיך בא'עוול'ט. ועשית כחכמתך ולא תרד צוותי בשלום שאול. מאך עס מיט חכמה, אבער איין זאך זאלסטו זיכער מאכן, ער שטארבט נישט אין זיין בעט א רואיגע טויט. יא, לא תרד צוותי בשלום שאול, ער זאל נישט שטארבן אלט אין בעט. פארוואס האט דוד נישט קעגן אינטערנעט? פיין. יעצט. דוד און אבשלום, דוד און יואב האבן א קאמפלעקס און א געפערליכע complex history, ווייל מצד אחד דוד איז indebted צו יואב, דוד אן יואב איז אויף געהאקטע צרות, יואב האט גע save ט דוד time און time און time again, נישט נאר יואב, יואב'ס ברודער אבישי אויכעט, זיי האבן ביידע גע save ט דוד, זיי זענען ביידע loyal ווי משוגע. יא meaning יואב גראדע messed up at the end מיט אדוניהו, אבער ביז אדוניהו איז יואב מורא'דיג loyal, אבער יואב האט היציגע בלוט, און דוד און יואב האבן א גרויסע מחלוקת, נישט נאר דוד און יואב, דוד און דוד מיט יואב'ס אנדערע צוויי ברידערס אויכעט, דוד מיט אלע בני צרויה האבן די issue אז בני צרויה זענען היציגע מענטשן, און זיי ווילן הרג'נען, זיי ווילן גיין אין מלחמה, זיי ווילן טון damage, און דוד פארקערט, דוד אסאך מאל ווען ס'קומט צו דוד'ס אייגענע כבוד, למשל, צוריק fight ן קעגן שאול, צוריק fight ן קעגן שמעי בן גרא, צוריק fight ן קעגן אבנר, whatever it is, און אבשלום. אלע מענטשן וואס האבן personally בא'עוול'ט דוד, נישט בא'עוול'ט כלל ישראל, מענטשן וואס האבן personally בא'עוול'ט דוד, דוד האט מוותר געווען אויף דעם. יא, דוד טוט דאך גארנישט צו שמעי בן גרא, דוד טוט גארנישט אפילו צו נבל, ער האט געוואלט, צום סוף האט ער גארנישט געטון. דוד און צו אבנר בן נר און עמשא בן יתר, וואס זיי זענען געווען די שני שרי צבאות ישראל, זיי זענען מענטשן וואס האבן ביז נעכטן געוואלט הרג'נען דוד, right? נאר זיי האבן געזאגט I'm sorry, זיי זענען געזאגט פאר דוד אז זיי האבן commit ן צו קומען אויף די אנדערע זייט, און דוד האט עס accepted, יעצט יואב accept עס נישט, וועגן דעם יואב הרג'ט אבשלום ווייל יואב ווייסט אז דוד גייט צוריק אריינברענגען אבשלום, און יואב האלט אז ס'איז א mistake, ווייל לאהבה את שונאיך, יואב האלט אז דוד המלך האט א קרומע שיטה, און נישט דא אזא זאך, מ'דארף, מ'דארף, דאס דארף זיין קלאר ווער איז א אוהב ווער איז א שונא, און מ'דארף act ן accordingly. יעצט, ס' sound אז דוד קען נישט הרג'נען יואב. דוד owe ט צופיל צו יואב אז זאל אים קענען הרג'נען. That's A. B, דוד קען נישט אויך נישט הרג'נען יואב, ווייל ווייל ווען יואב איז נאר כלל ישראל שונא, נו, קען מען אים הרג'נען. אבער היות איז דוד'ס personal שונא, דוד הרג'ט דאך נישט זיינע personal שונאים. אשר עשה לי יואב בן צרויה, פשט אז ער האט מיך בא'עוול'ט. ער האט מיך בא'עוול'ט, היות ער האט מיך בא'עוול'ט, איך הרג'ע נישט די מענטשן וואס בא'עוול'ן מיך. איז יא, וואס הייסט ער האט מיך בא'עוול'ט? פשט איז דא א רמז אויך אז ער האט געהארגעט אבשלום. ער זאגט עס נישט קלאר, קען זיין ווייל דוד האט אויך פארשטאנען אז ס'איז נישט קיין טענה אויף יואב אזוי ווייט ער האט געהארגעט אבשלום, ווייל אבשלום איז טאקע געקומען מיתה. אויף די אנדערע צוויי מענטשן אויף אבנר בן נר און עמשא בן יתר איז נישט געקומען קיין מיתה, ווייל זיי זענען זיי האבן שוין תשובה געטון. איז על כל פנים אפילו דו האלטסט אז אפילו אבשלום קען, אבשלום איז א מחלוקת לאמיר זאגן, יא דוד, אבער דו קענסט נישט האבן קיין טענות אויף יואב פארן הרג'נען אבשלום, אבער דאס הייסט אשר עשה לי, ער איז געווען א personal enemy פאר דוד, איז קען דאס קען זיין בעצם די סיבה פארוואס דוד הרג'ט אים נישט, און דאס איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ס'איז משמע דא אביסל, דוד האט א שיטה אז ער הרג'ט נישט זיינע שונאים, ער טשעפעט נישט זיינע שונאים, זיי געשוואוירן, ער איז זיי נישט מוחל, אבער אבער ער טוט גארנישט, מרשעים יצא רשע, דוד האט א שיטה, מרשעים יצא רשע וידי אל תהי בו. עס וועט שוין זיין, איך דארף נישט זיין דער וואס פירט עס אויס. ס'איז יעצט שלמה אבער, שלמה קען נישט afford ן צו האבן די שיטה, שלמה איז א פארקערטע nature פון דוד, שלמה איז א passive nature, שלמה, מ'זעט דאך אין די גאנצע מעשה דא, שלמה האט געוואוסט, די מעשה פון פרק א', שלמה האט געוואוסט אז עס קומט אים די מלוכה, ער האט גארנישט געטון וועגן דעם אבער. נתן דרייט, בת שבע דרייט, דוד דרייט, די גאנצע עולם דרייט, ווי איז שלמה אין די גאנצע מעשה? שלמה ווייסט נישט אז מ'האט גערופן יעדעם איינעם חוץ פון אים צו אדוניהו'ס party, אוודאי ווייסט ער. פארוואס טוט ער גארנישט? שלמה איז לא כזה, שלמה איז א איש מנוחה. ער fight נישט פאר זיינע rights, ער fight נישט בכלל, ער איז נישט קיין aggressive מענטש, ער איז א רואיגער מענטש. און יואב, דוד קען נאך handle ען יואב, שלמה גייט נישט קענען handle ען יואב, און ממילא יואב, זאגט ער אים שוין, איך אפשר איך קען deal ן מיט אים, איך האב א חשבון מיט אים, וועגן דעם דארף מען פטור ווערן פון אים, יעצט דו קענסט אים נישט הרג'נען אינמיטן שטאט, ווייל ער איז א ריזיגע hero פון כלל ישראל, וועגן דעם זאגט ער עשה כחכמתך, נוץ חכמה, אבער מיט חכמה זאלסטו אים מסדר זיין. פיין. דאס איז איין מענטש. לבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד. פאר ברזילי הגלעדי'ס קינדער, ברזילי הגלעדי איז געווען דער אלטער זקן דארט וואס איז געווען אכציג יאר אלט וואס האט געהאלפן דוד און דוד איז אוועקגעלאפן פון אבשלום. והיו באוכלי שולחנך זאלן עסן אויף דיין טיש כי כן קרבו אלי בברכם מן אבשלום אחיך, זיי האבן מיך זיי האבן מיך מקרב געווען זיי האבן מיך גוטס געטון ווען איך בין אוועקגעלאפן פון דיין ברודער אבשלום. והנה עמך איז דא נאך א פרשה וואס דו דארפסט deal ן מיט, שמעי בן גרא בן הימיני. מבחורים. והוא קללני קללה נמרצת ביום לכתי מחניים, והוא ירד לקראתי הירדן וישבע לי בשם לאמר אממיתך בחרב. אונז אלע געדענקט מיר די מעשה וואס איז געווען מיט שמעי בן גרא. שמעי בן גרא בשעת דוד איז געווען אין זיין lowest point אין זיין גאנצע career מסתם, און איז אוועקגעלאפן בארפיס מיט קאלט און הונגעריג, אונז האבן גערעדט דעמאלטס, עס האט גערעגנט דעמאלטס, ס'איז געווען קלאר אין די פסוקים אז עס האט גערעגנט, און עס איז געווען א שווערע שלעכטע טאג, און הונגעריגע מענטשן, 600 פארביטערטע מענטשן צוזאמען מיט דוד עולם וויינט, און און דארט איז ער געקומען און ער האט געשאלטן, און ער האט אים, ער האט באזידלט דוד און ער האט געווארפן שטיינער, ער האט ממש געטרויטן אויף דוד אין דוד'ס דוד'ס lowest point. און ווייטער, ווער האט אים געוואלט דארט הרג'נען? אבישי בן צרויה מיין איך איז געווען, יא, האט אים געוואלט הרג'נען, האט געוואלט מסדר זיין, דוד האט אים געזאגט לאז אפ, בארואיג דיך. דוד האט אים נישט געטאטשט, און דוד האט אים געשוואוירן. נאכדעם איז ער צוריק געקומען מיט טויזענט מענטשן איז ער צוריק געקומען על כל פנים זיין דוד, דוד האט אים געשוואוירן ער גייט אים נישט touch ן, איז דוד זאגט אים איך אים קומט צו שטארבן. Again, לכאורה פאר די זעלבע סיבה, איך הרג'ע נישט מיינע מיינע שונאים, ווייל איך קען deal ן מיט דעם, איך האב די בטחון, איך האב די גבורה, איך האב די personality צו deal ן מיט דעם, דו האסט עס נישט, און ממילא ווער פטור פון אים, ווייל ער איז dangerous. פארוואס איז, פארוואס איז, וואס איז אינטערעסאנט איז אזוי, שמעי בן גרא און יואב זענען ביידע dangerous פאר שלמה פאר צוויי אנדערע סיבות, ס'איז בעצם היינו הך, אבער יואב איז א military power, יואב איז נישט דא נאך א מענטש אין כלל ישראל אזוי gifted militarily ווי יואב, און ממילא, און ער איז א ריזיגע personality, so אויב דו קענסט נישט deal ן מיט דער personality גיי איז ער א threat. ער איז א threat ווייל ער קען זיך מארגן צוזאמשטעלן מיט אדוניהו נאכאמאל, און זיי קענען דיך מסדר זיין. So אים דארף מען פטור ווערן פון. חוץ פון דעם וואס איך האב א פרשה מיט אים. און ס'קומט אים צו שטארבן פאר דעם אליין. פשט איז אזוי, ס'ליגט אין דעם לכאורה צוויי משמעות'ן פארוואס דוד זאגט ער זאל אים הרג'ענען. ערשטנס, ס'קומט פאר יואב צו שטארבן, אבער איך איך הרג'ע נישט מיינע מענטשן, דו זאלסט אבער יא. כאילו, אין א certain sense, דו קענסט זיי הרג'ענען פאר מיין כבוד, איך גיי זיי נישט הרג'ענען. אבער אין שמעי בן גרא איז נישט קיין military leader, ער איז א ער איז א ער איז א רוחניות'דיגער charismatic leader, זעסט דאך ער האט געהאט, ער הייסט פון די ראש בית יוסף, דהיינו ער איז ער ער פון שבט בנימין איז ער פון די גרויסע פון די גרויסע פירערס, און ממילא ער, אונז האבן דאך געזען אז ס'איז דא א געוויסע schism אין כלל ישראל צווישן צווישן די עשרת השבטים און שבט יהודה, דער דער וואס represent יענע factor איז שמעי בן גרא, וועגן דעם דארף מען פטור ווערן פון אים. יעצט דאס איז אלעס חוץ פון די עוולה וואס ער האט בא'עוול'ט דוד personally. יעצט basically וואס ער זאגט פאר שלמה איז אזוי, דו דארפסט דיך נוקם זיין מיינע נקמות, איך טו עס נישט. דו דארפסט עס טון פאר צוויי סיבות, פאר מיין כבוד און פאר דיינעטוועגן. איז די סיבה פאר דיינעטוועגן זאגט ער נישט, דאס האב איך געזאגט. אבער פאר דוד'ס וועגן דאס זאגט ער יא. ועתה אל תנקהו כי איש חכם אתה וידעת את אשר תעשה לו והורדת את צוואתו בדם שאול, וישכב דוד עם אבותיו ויקבר בעיר חברון. אין א געוויסע sense אביסל אינטערעסאנט אז again, ווען איינער קען נישט די מעשה שמואל, איז funny. ווען איינער ליינט נאר די מעשה, איז דוד א אלטע hater, וואס זיין צוואה צו זיין זון איז basically זאגן הרגע יענעם הרגע דעם. און איך מיין בעומק אבער, there's nothing further from the truth. ווייל די צוויי מענטשן וואס דוד האט געזאגט צו הרג'נען איז דווקא ווייל זיי האבן זיך געדינגען מיט דוד'ס policy פון שלום. פשט איז אזוי. יואב'ס מחלוקת מיט דוד, meaning דוד'ס נקמה אין יואב איז א נקמה פאר די sake פון תשובה. דוד טענה'ט, איך accept מענטשן וואס טוהן תשובה, איך accept אבנר בן נר, איך accept עמשא בן יתר, איך וועל אפילו accept ן אבשלום. יואב האלט אז מען קען נישט טוהן אזא זאך. שלמה, דוד זאגט פאר שלמה, דער מענטש, א מענטש וואס איז נישט מסכים מיט מיין שיטה, די שיטה פון acceptance, די שיטה פון תשובה, אזא מענטש טאר נישט האבן קיין קיום, די זעלבע זאך מיט שמעי בן גרא, שמעי בן גרא אויך, שמעי בן גרא האט נישט אויפגעגעבן, ער ווייטער ברענגט ארויף א אלטע פאליטיק פון שאול, ער באשולדיגט דוד אז דוד האט געהאט נגיעות אין די גאנצע מעשה פון שאול, אזעלכע מענטשן, מענטשן וואס גייען מאכן פאליטיק, מענטשן וואס גייען מאכן, וואס גייען גיין קעגן די מהלך פון דוד המלך, אזעלכע מענטשן דארף מען פטור ווערן פון. וימים אשר מלך דוד על ישראל ארבעים שנה, בחברון מלך שבע שנים, בירושלים מלך שלוש ושבע שנים, דוד איז געווען קעניג פערציג יאר, דריי און דרייסיג יאר אין ירושלים און זיבן יאר אין חברון. שלמה ישב על כסא דוד אביו ותכון מלכותו מאוד, זיין מלכות האט זיך מורא'דיג שטארק אוועקגעשטעלט. יעצט האבן מיר שוין מנין? ניין. זאל מען גיין ווייטער? זאל מען זיך דא אפשטעלן? און דאס איז ממש א delicious מעשה די מעשה וואס קומט יעצט. וואס? דו יאגסט דיך? פיין, לאמיר גיין. פיין, איז יעצט גייט, יעצט גיימיר זעהן ווי אזוי שטייט, איר קענט זיך אוועק זעצן נעמען א מלאכה. איז, איז האלט מיר אזוי. וואס, ווי, איז דוד איז אוועק. דוד איז אוועק, און יעצט איז. דוד איז אוועק, דוד האט געגעבן א צוואה, מען זאל פטור ווערן פון יואב, בחכמה, יא ווייל יואב האט דאך געטון, אונז זעמיר שולדיג אסאך פאר יואב, מען דארף יואב מיט, יואב מיט חכמה, שמעי בן גרא דארף מען נישט קיין גרויסע חכמה, אה יא אויכעט, אל תנקהו כי איש חכם אתה אויכעט, ווייל שמעי בן גרא איז א גרויסע hero אין כלל ישראל. ניין, דוד ניין, ער קען אים אלס א חכם, יעצט שלמה גייט ווערן א גרעסערע חכם באלד, אבער אבער ער איז שוין א חכם. על כל פנים, פיין, יעצט אדוניהו. אדוניהו האט באקומען א pardon נעכטן, יא? אונז האבן געזען נעכטן האט אדוניהו באקומען א pardon. דא, וואס האט אים שלמה געזאגט? behave, זיי איש חיל, טו איך דיר גארנישט. יעצט קומט אדוניהו, די manipulation דא אין די פסוק איז ממש gorgeous. לאמיר זען. ויבא אדוניהו בן חגית אל בת שבע אם שלמה. אדוניהו קומט צו בת שבע, אם שלמה, און פשט איז אזוי, וואס זוכט אדוניהו צו האנדלען מיט בת שבע? איז איז ערשטנס דאס אליין, יא, בת שבע זעט אים אריינקומען אין די הויז, און זי דערשרעקט זיך, ותאמר השלום בואך, דו קומסט אויף שלום? אין אנדערע ווערטער, זי האט מסתם א emergency bell וואס זי קען שרייען וועגן אדוניהו, ערשטנס אזוי, איך ווייס נישט צי אדוניהו ווייסט אז בת שבע האט אנגעדרייט די גאנצע מעשה דא אז אוועקצונעמען די מלוכה פון אים, אבער על כל פנים פארוואס ער קומט צו איר איז מורא'דיג, so לאמיר זען. so זאגט השלום עליך ויאמר שלום, איך קום אויף שלום, ס'איז בסדר קענסט דיך בארואיגן, קענסט אראפלייגן די די, אלס איז בסדר. ויאמר דבר לי אלייך, איך האב עפעס א בקשה, איך האב א זאך איך וויל דיך אדורכרעדן מיט דיך. ותאמר דבר, רעד. ויאמר אזוי, את יודעת כי לי היתה המלוכה, דו ווייסט בעצם בעצם איך האב געדארפט זיין קעניג. נישט נאר איך האב געדארפט זיין קעניג, ווייל איך בין עלטער, עלי שמו כל ישראל פניהם למלוך. די גאנצע עולם, איך האב געהאט די גאנצע עולם אויף מיין זייט. איך בין basically געווען אין קורס צו זיין קעניג. ותוסר המלוכה, עס איז געמאכט, עס האט זיך געמאכט אז מען האט אוועקגענומען די מלוכה פון מיך, ותהי לאחי כי אם השם עושה לו. די אייבערשטער האט געהאט א אנדערע opinion, וועגן דעם סוף כל סוף איך בין מבטל מיין דעת. אבער עכט עכט עכט, אונז ביידע ווייסן, איך האב געדארפט זיין קעניג. פיין. מה נפקא מינה? נישט קיין נפקא מינה, סתם זאלסט וויסן. ועתה שאלי אחת אנכי שואל מאתך, איך בעט דיך נישט, איך וויל נישט זיין קעניג, איך וויל נישט גארנישט, איך ווייס אז דיין זון איז קעניג, ס'איז אלץ בסדר. איך האב נאר איין זאך וואס איך וויל, נאר דו קענסט מיך העלפן. אל תשיבי את פני, אל תשיבי את פני. לאמיך, לאמיך נישט, זאג מיך נישט ניין. ותאמר אל דבר, רעד. ויאמר אמרי נא לשלמה המלך, יא, ער זאגט שלמה, אדער שכל דעם צוריק פון שלמה המלך, כי לא ישוב את פניך, יעצט זעסט דאך, ער בעט איר, resist נישט, reject נישט מיין בקשה, און די הקדמה וואס דו זאלסט זאגן פאר שלמה איז אויכעט, preface די וואס דו גייסט זאגן פאר שלמה איז, ער זאל דיך נישט reject ן. וואס איז די בקשה? ויתן לי את אבישג השונמית לאשה. איך וויל אבישג השונמית. פארוואס וויל איך אבישג השונמית? יעדער ווייסט. אבישג השונמית שטייט א לשון שטייט נישט אויף קיין איין מענטש אין גאנץ תנך. וואס שטייט? והנערה יפה עד מאוד. נישט דא אזא לשון אין תנך אויף קיינעם. עד מאוד? קיינער נישט יפה עד מאוד. אבשלום גראדע איז, אבער ער איז א זכר. אבער אבער עד מאוד? okay. דאס איז לכאורה וואס איז גאונות דא איז אזוי. אונז ווייסט מען וואס אבשלום וויל. און נישט אבשלום, אדוניהו. וואס וויל אדוניהו? אדוניהו וויל, די רגע ער גייט מיט אבישג און מענטשן זעען איז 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 דא יעצט טוט זיך דא עפעס א ער האט א presence יעצט. יעדער ווייסט אבישג השונמית איז געווען דוד המלך'ס סוכנת, און ממילא דאס גיבט אים א געוויסע legitimacy אלס אלס מלך, אלס המשך פון דוד, דו קענסט אפשר אריינלייגן די factor אז סיי אדוניהו און סיי אבישג גם היא טוב תואר מאוד, ס'האט זיכער השפעה אויף מענטשן, ער איז א טוב תואר מאוד, זי איז יפה עד מאוד, און זי איז א המשך, זי איז געווען דא א סוכנת ביי דוד, און דאס, ער וויל דא מענטשן זאלן אים אנקוקן אביסל אנדערש, די רגע ער גייט זיך אריינלייגן א position אז ער, אבישג השונמית איז זיין ווייב, דאס גיבט אים א געוויסע legitimacy אלס קעניג. יעצט, פארוואס בעט ער, פארוואס בעט ער בת שבע? ווייל דאס איז לכאורה, ער tap ט אריין אין א שוואכקייט דא. ס'איז זיכער אז בת שבע האט נישט ליב אבישג השונמית. יא, יעצט קען מען זיין זייער זיכער אין דעם, right? אונז האמיר דאך געזען דארט ווי awkward ס'איז געווען, ווי די פסוק לייגט לייגט אראפ אז בת שבע קומט אריין אל המלך החדרה, און וואס איז דא אין די צימער? דוד זיצט מיט אבישג, יא? ס'איז אבער א מורא'דיגע ש. ס'איז זיכער אז אז די מען האט געברענגט די גאנץ כלל ישראל, די ווייבער וואס זענען דארט געווען פריער האבן נישט ליב געהאט אבישג, און ממילא אדוניהו האט דאס געכאפט, איז אדוניהו געגאנגען צו בת שבע, בת שבע האט דאך סייווי נישט ליב אבישג, זי קען באשטיין פטור צו ווערן פון איר, און ממילא זאגט ער אזוי נאכאמאל, איך בעט איין זאך, וואס בעט איך? איך בעט אבישג השונמית. ס'איז א שלעכטע זאך? און די פלא איז אז בת שבע כאפט עס נישט. יעצט שלמה כאפט עס שוין איינמאל, אבער בת שבע זעט זיך אויס אדוניהו איז נישט קיין נאר, יא אדוניהו האט פונקטליך פארשטאנען צו וועם ער דארף גיין, און בת שבע איז no problem, ער האט נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם. פיין, לאמיר זען. יא די כח איר אוועקצוגעבן? צו שלמה האט די authority? שלמה האט, ניין ניין ניין, ער זאגט בת שבע זי גייען בעטן שלמה, ותבא בת שבע אל המלך שלמה לדבר אל אדוניהו, ויקם המלך לקראתה, סתם א שיינע פסוק דא, מ'זעט די כיבוד אב פון שלמה, כיבוד אם פון שלמה, ויקם המלך לקראתה, ער שטייט אויף וישתחו לו, ער האט זיך געבוקט צו איר, דער קעניג, ער בוקט זיך צו איר, וישב על כסאו, ער האט זיך צוריק אוועקגעזעצט, וישם כסא לאם המלך, ותשב לימינו, ער האט אוועקגעשטעלט א בענקל לימינו, וואס דאס איז א חשוב'ע פלאץ, און זי זאל זיצן גלייך לעבן אים, אגב אין די תרגום השבעים שטייט אז ער האט איר געקושט אויכעט, און יא, מסתם, ס'דארף נישט שטיין פשוט יעדע פרט, אבער סתם נאך א פרט וואס שטייט, על כל פנים איז זי, ער האט איר אוועק געזעצט לעבן אים, פיין, וואס מסתם האט ער איר, כ'ווייס נישט ווי אפט זי איז אים געקומען וויזיטן, ותאמר שאלה אחת קטנה אנכי שואלת מאתך, קינדער, אל תשב את פני, זי פאלגט, יא, אזוי האט אדוניהו געזאגט צו זאגן, reject מיך נישט, ויאמר לו המלך. יא, ערשט זי, דא איז גראדע, זי האט צוגעלייגט די ווארט קטנה גראדע, אדוניהו האט נישט געזאגט קטנה, שאלי עמי כי לא ישוב את פני, איך גיי דיך נישט, I'm not gonna disappoint you, ותאמר יתן את אבישג השונמית לאדוניהו אחיך לאשה, זאל געגעבן ווערן אבישג השונמית. יעצט שלמה שלמה פארשטייט זיך פארשטייט אין א second וואס איז דא געשען, און שלמה זאגט איר נישט ניין, ער האט דאך געזאגט ער גייט איר נישט זאגן ניין, אבער שלמה הייבט אן צו לאכן, שלמה, ויען המלך שלמה ויאמר לאמו, ולמה את שואלת את אבישג השונמית לאדוניהו, פארוואס בעטסטו נאר אבישג השונמית, שאלי לו את המלוכה, זאל ער זיין קעניג, זאג אפן, בעט אבישג, וואס בעטסטו אבישג? בעט אז מען זאל מאכן אדוניהו קעניג, פאר איז דאך legitimate, פארוואס? כי אחי הגדול ממני, ולו ולאביתר הכהן וליואב בן צרויה. basically די גאנצע ערשטע פסוק וואס אדוניהו זאגט וואס קומט נישט אריין בכלל לכאורה אין די בקשה, וואס בעומק אדוניהו קען העלפ הימסעלף, וועגן דעם מוז ער עס זאגן, יא אמאל איז דא א מענטש וואס ער האלט אן צו א טענה, און און אפילו יעצט ס'גייט דיך מזיק זיין אויב דו ברענגסט עס נאכאמאל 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 ארויף, אבער ער מוז עס ארויפברענגן. אדוניהו בעצם האט זיך קאליע געמאכט לכאורה, ער האט זיך נישט קאליע געמאכט למעשה בת שבע נישט געכאפט, אבער פארוואס ברענגסטו ארויף די גאנצע נקודה דו ביסט יא געוואלט זיין קעניג נישט געוואלט ווי קומט עס דא אריין? אויב דו ווילסט סתם חתונה מיט אבישג און גיין וואוינען אין דיין הויז שטילערהייט live happily ever after בעט אים ווי קומט דא אריין דו האסט יא געדארפט זיין קעניג האסט נישט געדארפט זיין קעניג? נאר שלמה גראדע, יעצט בת שבע זאגט דאס נישט פאר שלמה, שלמה זאגט עס אליין, שלמה זאגט אה, וואס ביסטו אבישג, בעצם אויב דו טראכסט אריין, אים קומט בכלל צו זיין קעניג, ער איז עלטער, ער האט די חשוב'ע מענטשן, יואב מיט אביתר זענען דאך זיינס א מענטשן, ממש די ווערטער וואס אדוני האט איר געזאגט אז לי היתה המלוכה לכאורה ווייל איך בין עלטער, ועלי שמו כל ישראל פניהם, כל ישראל מיינט די חשוב'ע מענטשן פון כלל ישראל די כהן גדול מיט די שר הצבא, ס'איז מורא'דיג וויאזוי שלמה המלך האט שוין basically געזאגט אלעס וואס ער האט, ער האט געכאפט די, נישט נאר געכאפט די גאנצע מעשה, ער האט אפילו געזאגט ווערטער וואס ער וואלט נישט געקענט וויסן, אבער ער האט עס געזאגט sarcastically, יא, meaning, בקיצור, זיין תירוץ איז, מאמי דו כאפסט נישט וואס דא געשען, ווייסט דער מענטש וויל, ער וויל זיין קעניג, ער וויל נישט, ער וויל וויל אבישג השונמית א קדחת, ער דארף נישט אבישג השונמית, ער וויל זיין קעניג, ער נוצט אבישג השונמית אלס א pawn. וישבע המלך שלמה בהשם לאמר כה יעשה לי אלהים וכה יוסיף. אזוי און אזוי זאל מיך דער אייבערשטער טון, דאס איז א לשון שבועה וואס איז דא אין ספר שמואל און מלכים, איך מיין חוץ פון דעם אין תנך איז נישט דא, אין רות אויכעט. אין meaning יענע תקופה האט מען עס גענוצט, זעט זיך אויס ס'איז ארויסגעגאנגען פון די style נאכדעם, אבער כה יעשה וכה יוסיף מיינט אזוי און אזוי, ווי אזוי? מען זאגט נישט ווייל ס'איז א קללה, יא? אבער אזוי און אזוי גייט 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 געשען, כי בנפשו דיבר אדוני את הדבר הזה. עס האט אים געקאסט די לעבן וואס ער האט געטון. ועתה חי השם אשר חנני ויושיבני על כסא דוד אבי. די אייבערשטער וואס האט מיך אוועקגעזעצט אויף די בענקל, ער האט מיך אוועקגעזעצט, נישט נישט אדוניהו, ער האט נישט פארלוירן, ער האט נישט גארנישט, די אייבערשטער האט מיך דא אוועקגעזעצט ואשר עשה לי בית כאשר דיבר, און די אייבערשטער האט מיך אוועקגעשטעלט א בית א בית מלוכה, אזוי ווי די אייבערשטער האט געהאט געזאגט פאר דוד כי היום ימות אדוניהו, היינט שטארבט אדוניהו, וישלח המלך שלמה ביד בניהו בן יהוידע, ויפגע בו וימות, און ער האט געהארגעט אדוניהו, פארוואס? אזוי ווי שלמה האט אים געהאט געזאגט נעכטן, נעכטן, איך ווייס נישט וויפיל, אפאר יאר, צוויי יאר פריער, אבער ער האט אים געזאגט, וואס האט ער אים געזאגט? אויב וועסטו זיין א איש חיל, לא יפול משערתו ארצה, ואם רעה תמצא בו ומת. דאס האט ער אים געזאגט. און למעשה רעה תמצא בו, קיינער האט אים נישט געבעטן צו טון די שטות, ער האט עס אליין געטון, ער האט זיך געזוכט אונטער די טיש, יעצט by the way, יואב און אביתר לעבן נאך, so יואב און אביתר, for all שלמה's thinking, יואב און אביתר. ס'איז דא דא א אנדערע, ס'איז דא דא א conspiracy. וואס איז געשען? וואס איז געשען? פונקט איז ער געקומען בעטן אבישג השונמית? ווער אפשר איז ער אפילו נישט אזוי קלוג, ער האט גערעדט מיט יואב, יואב האט אים געזאגט וואס צו טון דא, למעשה ער האט א ידעכות מיט יואב און אביתר, און דאס איז א גרויסע פראבלעם. so די ערשטע זאך מ'האט פטור געווארן פון אדוניהו. יעצט אביתר, לאביתר הכהן אמר המלך, ענתות לך, גיי קיין ענתות, ענתות איז איינע פון די שטעט פון די כהונה, ירמי' הנביא קומט פון דארט, קען זיין וועגן דעם לאמיר ערשט זעהן די פסוקים, איך האב א געוויסע theory אבער לאמיר זעהן. הכוונה אביתר הכהן אמר המלך ענתות לך, גיי קיין ענתות, אל שדך, צו דיין פעלד, כי איש מות אתה. בעצם, דיך קומט מיתה. זעהסט קלאר שלמה פארשטייט דא אז דא דא א conspiracy מצד אדוניהו, און די conspiracy קען נישט געשעהן אן אביתר און יואב, און ממילא זאגט ער אים טראג אפ פון שטח, איך וויל דיר נישט זעהן, אין בית המקדש גייסטו שוין נישט זיין, יעצט איך גיי דיך נישט הרג'נען, ביום הזה לא ימותך, איך גיי דיך נישט הרג'נען, כי נשאת את ארון ה' אלהים לפני דוד אבי. למעשה, דו האסט, דו ביסט געווען די כהן ביי דוד, וכי התענית בכל אשר עשנו אבי. למעשה דו האסט מיטגעמאכט אלעס וואס דוד האט מיטגעמאכט, דוד האט דאך מיטגעמאכט שרעקליכע תקופות פון רדיפות דורך שאול, און אביתר איז געווען loyal צו דוד all along, ער איז געווען זיין כהן, ער איז געווען זיין אורים ותומים, ער איז געווען אלעס, ער איז געווען מורא'דיג געטריי. און נישט נאר דעם, דוד האט געהאט אביסל guilt אויכעט, ווייל דוד איז שולדיג פארוואס אביתר'ס גאנצע משפחה איז געשטארבן. אנכי הסבאתי בכל נפש בית אביך, זאגט דוד פאר אביתר. ממילא איז שלמה זאגט אים איך גיי דיך נישט הרג'נען היום, קיינמאל נישט, אבער איך גיי דיך נישט הרג'נען, איז גיי צו אלע רוחות, איך וויל דיר נישט זען. ויגרש שלמה את אביתר מהיות כהן לה', און למעשה מיט דעם, איז נישט וועגן דעם האט עס שלמה געטון, אבער מיט דעם איז מקוים געווארן א אור אלטע נבואה, וואס אונז האבן געזען אנהייב ספר שמואל נאך, למלא את דבר השם אשר דיבר אל בית עלי בשילה, אביתר איז א אייניקל פון עלי הכהן, עס איז געווען א נבואה וואס די איש אלהים האט געזאגט פאר עלי, אז עס וועט שוין נישט זיין די כהנים, די כהנים וועלן זען ווי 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 די אנדערע כהנים טוהן די עבודה, עלי'ס אייניקלעך עלן בלייבן לעבן, זיי גייען נישט שטארבן, דאס איז וואס איז מקוים געווארן דא, אז זיי גייען בלייבן לעבן, זיי גייען זען ווי אנדערע כהנים טוהן די עבודה און זיי גייען נישט קענען האבן קיין חלק אין דעם, און דאס איז מקוים געווארן דורך דעם וואס שאול האט איצט געגעבן עונש פאר אביתר הכהן. פיין, יואב וועלן מיר זען מארגן. על כל פנים, אזוי שטעלט זיך אוועק שלמה המלך'ס מלוכה, איז מיט אביתר וועם א רגע און למעשה די מענטשן וואס וואס דוד האט אים געזאגט ער זאל פטור ווערן פון האט מען נאך נישט געדילט מיט יעצט האט מען געדילט מיט צוויי אנדערע מענטשן און מ'האט געזען די די גאנצע מעשה מיט אבישג און יא וואסערע אנדערע הערות האבן מיר דא געהאט לאמיר טראכטן איין מינוט. מען גייט אנקומען קיין ירמי' גייט מען דארפן רעדן וועגן די theory, ירמי' הנביא, עס איז דא אין נביא, עס איז דא נביאים וואס האבן, ירמי' הנביא רעדט א מורא'דיגע שארפע שפראך קעגן די בית המקדש, קעגן די עבודה אין די בית המקדש, ווי corrupt ס'איז, ווי געפערליכע פלאץ די בית המקדש איז, און אפילו ווען ער רעדט וועגן די גאולה, און ער רעדט וועגן די גאולה מורא'דיג מורא'דיג שיין, א ספר הגאולה אין פרק ל' און ל' א' פון ירמי', איך מיין, ליגט מיך יעצט אין קאפ, איך מיין ער דערמאנט נישט די בית המקדש בכלל דארט, קען איך יעצט קוקן, איך מיין ער דערמאנט אפילו נישט די בית המקדש, ס'איז כאילו ירמי' האט נישט קיין גוטע, מ'קען זאגן קיין מורא'דיג גוטע בליק אויף די בית המקדש, ער רייסט אראפ די עבודה מורא'דיג שטארק, ס'קען זיין ירמי' איז דאך פון די משפחה, ירמי' זעט די בית המקדש פון אינדערויסן. איך ווייס נישט האט אמאל געטון די עבודה. ירמי' איז פון די כהנים וואס ער וואוינט אין ענתות, און ס'איז דא דארט א גאנצע משפחה פון כהנים, יעצט ער זעט די ער זעט די בית המקדש פון אינדערויסן, ער זעט אלע corruption, meaning ווען דו ביסט part פון די זאך זעסטו דאך נישט די גאנצע זאך. און און ירמי' שטייט אינדערויסן און ער זעט ווי די כהנים נוצן די בית המקדש צו טון אלע זייער, נישט נאר דעם, ער אליין suffer ט דורך די כהנים אויכעט. מ'וועט זען, מ'וועט שוין קומען אנקומען ירמי'. על כל פנים, דאס איז די theory וואס איך מיין. איז איך מיין דאס האט א שייכות. ירמי'ס ירמי'ס שארפקייט קעגן די בית המקדש מיין איך האט א שייכות מיט דעם אז ער האט א outsider experience. ווי ווייט נאך אונז איז ירמי'? ירמי' איז 400 יאר שפעטער, ירמי' איז ביים חורבן. וואס? ניין ניין יענץ איז בית שני, יענץ איז בית שני. יא אבער עס איז געווען גענוג corruption בית meaning גענוג corruption איז א human דאס. פיין. ענדיגן מיט א גוטע זאך. נישט חיזוק און א גוטע איד. פיין.